Syth mas yr oes o canol, dyma stori wahanol am y cyfnod ffurfiannol yn ein traddodiad barddol am sut y cafodd rap ei esgor. Mae'n stori hollol hard cwm sydd hwnnw o'r chael tradwr, dyma bocsbodor o'r i'w agor. Cyn bod sôn am Run DMC, Chuck D ag roes yw tebyg a'r cyffro yn y rhythm yn gwneud geiriau yn berig. Cyn bod Madog na Columbus yn darganfod yr Amerig. Cyn bod bobl yn dechrau pwnco i ennill calennig. Roedd gyda ni'n Nghymru fach, gyfrinach arbennig a dyma'r sting. Roedd y canu hwn yn llawn bling. Cos if you want to get paid then first you have to sing. Yn y niwlodd cyn bod Snoop yn dod i rapio dros y loop ag Eazy-E ag Ice Cube yn meddwl yn ffurfio grŵp. Roedd band o bastynwyr a beirdd o'r uchelwyr yn cler a led y dolada. Dwi'n dechrau gwneud synwyr. Roedd hwn hyd yn oed cyn y bychiadau'r ymynwyr. Cyn bod ole 50 Cent roedd i Olo Goch a Sean Kent, William Thien a David un hun roedd neud rhywbeth i dalu rent, yn poeni ei cywydd, y dilyn ei trywydd, ym mhob un tywydd ar gynghanedd yn llywydd i giriadau caled y plastwm, yn sesiwn blestro bobarwn, DJ wedyn oedd yr ala o'r delyn, nid ar hap y dechreuodd rap, ar damr y fap yn sgrap, yn arall llwybrau sy'n bellach wedi cael ei colli o'r map, nid ar hap y dechreuodd rap, ar damr y fap yn sgrap, yn arall llwybrau sy'n bellach wedi cael ei colli o'r map. They may say that rap comes from the Bronx, but here in Wales we've been rapping for yonks. They may say that rap comes from the Bronx. Here in Wales we've been rapping for yonks.